conan santiang bana di merduanyo mauta suaru kare suko mencime buyong sabana tea kece pemerintahnya anggap remeh bantu orang hebat bana kok didanganan lata jadi de corona banyanan mati buyuang canga kian kamari indah takuinyo kamati badoa lakanan kuaso corona ko abi binaso jago jarak itu kuncinya elok kita di rumah saja. Si buyong jangan tak takut kanai corona gayanya onge conan santiang bana di merduanyo mauta suaru kare suko mencime buyong sabana tea kece pemerintahnya anggap remeh bantu orang hebat bana kok didanganan lata jadi de corona banyanan mati buyuang canga kian kamari indah takuinyo kamati badoa lakanan kuaso corona ko abi binaso jago jarak itu kuncinya elok kita di rumah saja.